Oz vai per tgei che nus ein, sche nus vein mal. Aua en butteglias. Also aua clamein nus gie, sche nus vein mal. Also nus clamein naturalmein buc aua viaden en butteglias. Tgei che level dir, also schon che nus eran affons, sche tgi geva aua, lu era la risposta d'ina aua ei giul Rein. Io sai on cul temps sedumandavi lu tgei Folterkammer, also tgei combra da tortura che hagi leu giu spel Rein, aber in mintga cas vai oz per aua. Et eben fetg concret per aua en butteglias. Et aua en butteglias ei per propi in bein cultural. Senza stuessen nus numnadamain aunc adina seremenar culs liuns e gnus spella ruosna dad aua per saver beiber, avon che da vegnir miai si, respectivamein avon che da mussar al liun ch'il vischin seigi lu also schon bia pli gustus ed è bia pli plauns. E senza da saver conservar aua en butteglias, respectivamein butschins, vessen se mai dumignau da far viadis cun bastiment pli liungs e nus cartessen schon schon adina che la tiara seigi platta. Zwar butteglias dad aua che van pil mund entuorn, quei ei en mintga cas in indicatur pil svilup cultural dalla cristianadad. In svilup che ha menau nus en sia culminaziun a quei cheu. I spend over $2,000 a month on high-end water bottles delivered directly to my house, and as a water snob, it is such a luxury. I know what you're thinking. Tge? Na, io sai bu tge che ti tratgas Ryan Dobbs, influencer sin TikTok e snob dad aua. Io sai proprio bu tge che ti tratgas, sche ti das o vaga 2000 dollars il meins per aua minerala. As a water snob, it is such a luxury. I know what you're thinking, where do I keep it all? But I have 4 fridges, so I've got that part covered. Today was delivery day, so I'm about to load up my fridge, which is literally so satisfying. These boxes are so heavy because the bottles are glass, but it's worth it. I love Butteglias de glas, je, je so sco dal peisas el fitness e cun quatter fasteras pleinas spargnas lu aschi da dir ja da fitness. Simon jetzt. Las butteglias che la lau ei dil reminent da Voss, quei ei ina marca dad aua minerala piuttost schichimicchi dalla Norvegia, aua che vegn en butteglias da design o da glas. Ja, io sai aunc ch'i deva nuot auter che glas e perquei ch'ins era memma tubs da prender il stausch bene, stuev'ins purtar ils haras a casa dil volk. E, e naturalmein ch'ins entupava lu negin per dar in schwez, sche ch'ins vess giu ina stisa da metter giu quei huer haras grev. Na, sch'ins mava sperasò tots che mo miravan tup e terchiavan mattei tgei dep, emblidau il stausch bene. Butteglias da glas. Che terchiava l'industria d'aua mineral, insomma? Che nus essen tots tiers sco, sco The Rock? I've come to learn over the years that the life you envision isn't just handed to you. That's not how it works. You know what works? Getting up every day and making it happen yourself. Play to your strengths, face your weaknesses, and don't be afraid to get your hands dirty. Because success doesn't happen by accident. Exact. Dwayne The Rock Johnson fa reclama per quella aua norvegesa. Yeah, quei Dwayne The Rock Johnson che ha entschiet sia carriera sco wrestler, lu el daventaus actur, nua che l'ha denter auter stuiu dar neu siu tgierp per sepicciar sco alien en Star Trek. Quei era forsa buc aschi super, perquei che lu el vegnius termess el desiert. Pli tard ha lu denton astgau turnar, aber ha stuiu luvrar temporar sco diala da dents ni co numnass ins quei per romontsch. En mintga cas sto el haver fatg quei aschi bein ch'el ha lu pli tard schizun astgau surprender The Fast and the Furious. Ni sa x en tgi che quei tip cheu era. Dwayne The Rock Johnson ha normalmein in bien maun. Tgei che tuchen deventa aur. Also, da ils costums de wrestling. Und zwar atgnamein. In tec tgei ani schon, ha? Zaco fetg avant-garde chic. Quei fuss bein zatgei pils moderaturs da RTR sil punct, che remplazza duront la stad puspei il Telesguard. Ni forse piuttost bo. En mintga cas, The Rock hagi schizun cumprau ina part dalla firma Voss, ina interpresa che schioc per gronda part en mauns chines. E The Rock ei buc il sulet star da Hollywood che fa zatgei cun aua minerala. Quei cheu ei Jaden Smith, il fegl da Jada Pinkett Smith e Will Smith. El ha mess ad ir l'interpresa Just Water, che venda aua en tetrapacks e butteglias d'alumini. Tenor la webpage s'engascha Just Water per il bien sil mund. Ni el cheu. Jason Momoa, il The Rock che ha aunc cavels e schizun aunc dapli charme ch'igl original. El ha lantschau da cuort l'aua minerala e en butteglias dad alu cul bi num Mananalu. Cun Mananalu vul Momoa cumbatter il rumien da plastic sil mund e che quello? Ja genau. Dapli che mo Just Water. Grad empau bitchy enviers Jaden Smith, bo? Naja, el sa schon far da quei. Cun ses schazegiau 250 kilos pura muscla sto el ja buca haver tema ch'il bab dil Jaden vegni speras via dad el in schliep, ni aschia. Also, jeu in mintga cas dess buc in schliep al Jason Momoa. Also, buc perquei ch'jeu vess tema da quei tier. Na, na. El è semplamein brutal simpatics. Ed insomma, che Jason Momoa fa zatgei cun aua ei sowieso clar per quels che san buc. El ha ina identitad secreta. Durant il di es el il actur da Hollywood, aber la notg. Oi, oi! Ah, qui me! Gebein, ah, qui men! Ah, qui men! Negin che checca. Ich fuss je Aquaman, aber avon onns devi je quella aua minerala che ah, ok, forse piuttosto sia per quasi Turitg. Aqui era ina aua minerala oriunda dil marcau da Turitg, ils onns 70. Leva la birreria Hürlimann spregnar cuosts dad aua ed ha pervi da quei cavau la profunditad. E 300 meters sur dil plaun han lu anflau aua minerala. Mo che quella aua era memma minerala. Also, si meins per far pir. Je, e quei datti. Lu hani enstagl da druar quella pel pir, druau ella per schubergiar e je da quei bo, per emplenir giu en butteglias e vender alla populaziun. Aua minerala en butteglias ei ils onns 70 insomma per vegniu propi en moda. Il 1999 han lu denton calau culla producziun a Turitg. E fun fact. Inventau il num Acqui ha en ses giuvens onns negin auter ch'il cabarettist Beat Schlatter. Survegniu per quella creaziun hagi el treis marenghins. E quei che sta propi, nus vein dumandau suenter tier siu management. Mo se vessens buca far quei in tec pli grischun, ha, per la show. Exact. Nies agen cabarettist, ni aschia. Cusseglier naziunal Martin Candinas, ch'eu ei naturalmein buc in cabarettist, aber schon ein tec in um dall'aua. El ei numnadamain il president dalla cuminonza ni gruppa d'interess Aua Minerala, quei ina organisaziun da lobby per las auas mineralas en Svizra. Pia auas sco la aua da Val e Rezünser, Passuccer ed Allegra, clar lu naturalmein las auas da Migros e Coop, e clar lu Eptinger, Zurzacher, Knudwiler e tge quei hey, quei qua nigin pla hey, hey, tgei? Tgei mo in pèr fleschas dapli che normal. Hey, va Jon! Uss lu! Aua minerala, aua minerala ei per definiziun aua che vegn Saveis buca schar ir quellas butteglias. Grazie. Aua minerala ei per definiziun aua che vegn emplenida giu pli u meins direct tier la funtauna senza dad aunir kilometers atras lingias sco l'aua da spina. Ils producents dad aua minerala han è dad emplir prescripziuns relativamain stretgas. Aua minerala sto per exempel esser sobra schon tier la fontauna ed aschia buc vegnir desinfectada sco la aua da tgiern. Ei dat schizun in agen tetel ella ordinaziun sur da bubrondas dil Departament federal digl intern. Ah, quei lu buc x in tetel, na na, quei ei il pli emprem tetel concret ella ordinaziun. L'aua minerala vegn pia aunavon il suc de fres ed il suc de legumes. E pia e vin vegnan per sco davos. Ok, forse ha la posiziun buca di scina massa cheu. Aber l'aua minerala ei schon importante per la Svizra. Ni chi enconuschess buc ils spruchs da reclama sco Rezünser ist gesünser, ni Wenn's oben schifft und unten seicht, es ist gut, Pfalzerwasser. Ah, je, cu Marco Rima figieva un clamau che dretga satira e bu satira reala. Per la Svizra s'auda l'aua minerala in mintga cas tier la cultura. Mo las fatschentas, lezzas van buc pli propi aschi bein sco eschon. Quei cheu ei il svilup dalla producziun d'aua minerala svizra dils davos 30 onns. Las cifras ein milliuns liters. Ed ins vesa, suenter il boom l'entschatta dils onns 2000 ha l'aua svizra survegniu il trer anavos. Quei cheu ei il svilup dall'aua minerala importada, also Voss ed outras marcas pischiccas, aber oravontut era aua pli usitada sco Vittel dalla Frontscha ni San Pellegrino dalla Italia. Omisduas marcas saun dil reminent a Nestle. Ed il svilup negativ tier las auas mineralas indigenas ves'ins era il diember d'occupai. El Grischun cun aua da Val, Rezünser e Passucker ei il svilup zvar in tep pauc dramatics. Il punct aul il 2013 cun 202 occupadas, lez han denton buc pli pudiu contonscher. Da co che l'aua indigena in butteglias piarda enviers l'aua importada, tja, forse problem dad image. Quei vegn pretendiu per part. Ed ei ha forse schon ein tec tgei, ha? L'aua dalla Norvegia Voss ha The Rock. E tga nossa aua? So dil streh ston se simplamain dir, l'aua minerala en butteglias ei en Svizra simplamain buc pli aschi attrattiva sco avon vegn onns. Mo ei quei propi enzatgei schliet? En Svizra e specialmein el Grischun vegn l'aua gie senza fin ord la spina e zwar aua dalla pli aulta qualitad. E gie, da quels che han da far cun aua da beiber professiunalmein, denter auter ils responsabels dil cantun, dian che da cumprar aua en butteglias seigi atgnamein ina tuppadad economica ed ecologica. Aber, hey, da co dumandar scientistas e persunas dil fatg, schi dat è influencers. Gie, quei constat naturalmein, aber io maniavel in auter post. Na, buc quel. Na, na, na. Oh Diu. Gie, exact, quel. Ni quel. E cheu ves'ins, ha? Sch'in influencer di schizun che aua da spina fuss meglier, lu stoi gie constar. Aber io schon aschia. Transportar butteglias vitas per exempel interval, emplenir ellas leu cun aua per puspei carrar ellas dalla val o, fa ecologicamein pauc senn. Mo per dir, l'aua vegniss tut da sezza dalla val o. Gravitaziun. Con glas e petga vegn el Grischun per puspei vegnir transportau naven, jetzt vein nus buc saviu eruir. Las fatschentas dattan buca cefras. Els communicheschan pli bugen autras caussas. Tornaval, Passugg sco e Razén, leu vegn chi merau fetg sin ecologia. L'aua vegn per gronda part transportada cun tren, las butteglias ein oder PET reciclau e la producziun ei ton sco pusseivel neutrala, quei che pertucca il CO2. Quei bein flot. Mo co vesi o culs arguments economics? Fai senn da dar o ina massa daners ed aunc purtar ils haras ni six-packs si en habitaziun. Ins legi gie adina puspei che l'aua da spina seigi ual aschi buna sco l'aua da butteglias. Oz buc grad schar dar tut dall'aua giu. Dian sogn Pieder dalla butteglia dall'aua da Val e sogn Martin dad Elm. Unisono ed els agiuntan ell'aua minerala eisi en minerals. Yeah, nus duein per ossa, musclas ed auter magnesium, calcium e natrium. Quels minerals hai ell'aua minerala. E zwar dapli che l'aua da spina. Also, io dependa naturalmente dalla tschaffada dalla quala ch'ins ha l'aua a casa. Aber cheu vein ina tabella che cumpreia las auas en butteglias grischunas culla aua da spina dalla gronda part da Cuera. Ed è gest il calcium che nus duvrein per la ossa, hai ellas auas mineralas bia dapli che ell'aua da Cuera. Che vain schon raschun, San Pieder de Val e San Martin de Delm. Eh, audio oz entgins da vus a patertgiond? Propi meh. Elm ei bein en Glaruna e leu fuss quei bein il sogn Fridolin e buc sogn Martin. Primo, bravo, quei dil uoppen de Glaruna, quel ch'ei silau, quei ei propi sogn Fridolin, tschien puncts da Sabiut. E secondo, quel dalla funtauna de Delm, gliez ei tuttina in auter, ei propi sogn Martin. Aber schon in tec curios, ha? Martin et Elm. Questo es ja non esser sogn Elmo? Na, buc quel. Yeah, quel. Quei ei sogn Elmo che ha atgnamain num Erasmus d'Antiochia et era uestg e marter. El vala denter auter sco patrun dil mal il venter. Also, sch'ins ha la beia che dà dis, ans fa in'oraziun tier sogn Elmo. Patrun dalla beia es el perquai che et eu stun uss mal ch'jeu hai da raquintar quei, aber mintgaton ston se simplamain raquintar enzatgei. Quei ch'el ei patrun dalla beia ha da far cun siu marteri. Ed el seigi vegniu tratg la beia ord il venter. Sco detg, jeu stun via ti mal. Aber el hagi surviviu e seigi morts sco um vegl. Aber forsa tuttina pli bugen l'auter sogn Elmo, ha? Grazie. Ed atgnamain levan nus gie tschintschar sur da quei ch'ei sper l'aua e l'aua minerala. Ils minerals, lez vein nus nominau, clar, aber ei ha eben aunc en dapli. E da quei che fa ei buca grad aschi bia plascher. Uran, acetaldehyd e trifluoracetat. Tun empau sco in cocktail per ina origin story per in niev superhero. In che sfundra en ina funtauna dad aua minerala grischuna e cul vegnan si es el Oscar Leu lu, yeah, yeah, el ei president dall'organisaziun da lobby per l'aua minerala e, e naturalmein vein se tschintschau cun Martin Candinas, denter auter è sur las substanzas ell'aua minerala. Aber avon che nus vegnin tier lezza intervista stuein nus eben uss tuttina sper mirar sin quellas treis substanzas. Ha? Entschavin cun uran, ja bein. Exact quei uran ch'ins drova per far ir ovras atomaras e che ei radioactivs. Quei ei tut tenor è en nossa aua da spina, aber è en nossas auas mineralas. Buc en totas, aber en Passucker ed en Rezünser eisi confirmau tier aua da Val Sansebuc. Las concentraziuns dad uran e dad autras materialias radioactivas sco polonium seigien denton en nossa aua aschi pintgas ch'ei hagien negin effect. Ei silmeins nu, silmeins gliez. Lu vegn acetaldehyd, lez ei ellas butteglias dad aua oder PET. Il acetaldehyd seschligia numnadamein dallas butteglias da PET e va vi ell'aua. E quei lu ei quei che dat quei levgust da PET. E cheu seigien las concentraziuns bia memia pintgas per in effect nuscheivel. Ins gusta igl acetaldehyd semplamein fetg spert. Plus nies, nies agen tgierp, lez fa acetaldehyd, quei ei in dils products che dat sche tgierp baghegia giu alcohol, also il cater ei empau acetaldehyd. Resta aunc trifluoracetat ni TFA. Cheu ein maletg denton empau meins clars. Von meiner Sicht als Toxikologe, da muss ich sagen, nein, TFA ist kein Risiko, ist kein Problem. Wenn ich mir als umweltbewusster Mensch das anschaue, dann muss man sich einfach überlegen, muss die Substanz in der Umwelt sein? Der Wasserversorger Wicked sieht das kritisch. Er glaubt, dass wir TFA in ein paar Jahren anders anschauen. Das sind x Beispiele, wo man genau das gleiche Phänomen beobachtet, dass ein Stoff, der ursprünglich mal als unkritisch ist angeschaut wurde, nach ein paar Jahren doch als kritisch muss eingestuft werden und nachher verboten wird. Ja, da quei hai adina puspei dau. E tier trifluoracetat che deriva dil reminent da sistems da sfradentar ei il problem che el ei schon dapertut. Also ton ell'aua da spina sco ellas auas mineralas. Mo eben, el mument san buc propi enzatgei definitiv ed ils uffecis che han da controllar la qualitad dad aua dian che seigi negin problem. Pil mument. So, aber ussa vegnins alla intervista cun cusseglier naziunal en 20 dil december e president dil Cussegl naziunal Martin Candinas. Per far l'intervista vegn nus revegniu Albiert sil tetg dils stabiliments dalla Allegra Passucker a Passugg. Aber allerdings ist schon cool cheu, ha, Passugg, Super, super. Ja, ja. Jetzt gut. Totas fatschentas da mineral. Ja, ja, nein, io me ne io me ne Come presidente là. Aber che, quel che nus udin, ne ve? Quella rabiosa. Eh. Per in de Rabius. Sì, Ti a casa. Rabiosa, Ja, sì, quanto Rabius. Naja, okay. L'unità della rabiosa da leu no. Ja, genau. Ja, ja vai mirau suenter sin Google Maps, allora il num bugen. Sche ti vas da Swiss Topo, stat ti Ual de Rabius. Aber Rabiuse, ah, ah. Letzte bugen, ok. Aber Ual de Rabiuse, nus, ja, ja, ja. Mintga cas, stein liber. Martin Candinas, grazie fetg che vus has priu la peda, che nus vein esser cheu Passuc, neu che vegn empleniu giu auas mineralas en butteglias da glas ed e da, da PET dapi in pèr onns in bi liug. Nummer in ei Passuccer, tenor ei agen placat. Vus essas era bein gleiti la nummer in dalla Svizra, schi da dir il piaul, piaul svizzer sco president del Cussegl naziunal. Also, december, schi digl vai buc pli, vegnis vus elegiu tal president del Cussegl naziunal. Aber vus essas aunc zaneu auter nummer in, vus essas nummer in dels lobbyists per la aua minerala. Astgins dir quei aschia? Quei culla nummerina è adina sc'ina caussa, buc quei las fatschentas d'aua minerala ein naturalmein buc mai ni tuts che per succer se la nummerina, aber igl ei adina impurtont ch'ins sesenti sco numerin, e quei dat dal davos ei fiera e da leu anora vai jeu pli da quei. Ed jeu sesprovel da s'engaschar pels interess dall'aua minerala cun quei che ei in product dalla natira, in product che schai a cor a mi, in product che vai a prau cun ins sco Grischun. Il lobbyist tschontscha sco el fuss dal marketing, ja, sehr buc mal, aber quei che menavel cun numerin, vus essas il president dalla, co ha quei num? IG, ina cumissiun d'interess, ina, Ina gruppa d'interess per ina l'aua gruppa minerala. d'interess per l'aua minerala. Lau essas vus il president e lau es in massa politikers, massa e representants dallas interpresas che ein en quella, en quella gruppa da lobby. Mo che fa lu il president, il, il, il prim lobbyist, porta quel haras d'aua minerala el Cussegl naziunal, sì, la Combra Gronda, ni che fa quel? Na, aber el mira che l'aua minerala resti en casa federala, cun quei che nus vein schon giu discussiuns ch'in dei mo dapli aua da spina en casa federala, sco quellas discussiuns adina liug. Ed en mia funcziun emprovi jeu cunzun da mussar che aua ei buc semplamein aua. Raquinta co ei quel uiu, also ei levan leu emplenir mo pli ch'ins vegli quels, quels ruogs cun aua, aua da spina. Co ei quel uiu? Io in tualetta ad emplenir si ruogs, Yeah. a metter en en sala, senza propi nu wirkel, a suenter discuorer da, da qualitad. Na, al davos vai simplamaing che nus stuein veser l'aua da spina ei, ei cumpleinamein en uorden. E jeu beibel fetg bia aua da spina. Jeu che ei, ei fuss buc, ed ei sei buc la pareta chi s'auda da da sempre in X in ruogs l'aua minerala in casa federala, mo poi cun ina biala butteglia al davos consumesch'ins era cu ei. Ed jeu crei nossas auas mineralas ein è in factur da reclama per nossas regiuns. Allas auas mineralias, sche sche nus mirein tuttas en Svizra, vegnan da regiuns periferas. Quei è doch ina historia che sto vegnir raquintada ella Casa federala. Jau ves bein interess con che quei post per il deco fuss lu el budget del Cussegl naziunal, ne? Vus esses el bureau, forse che vus saveis con che dat no mintg'onn, ni con che vus deis o mintg'onn per quella decoraziun, vus veis detg bibi, ni tschei figess nigina pareta, sche tegau da spina cheu da Bern. Bien, quei ei schon in per liter, suppon jeu. Ja, Jeu, jeu vai ussa mai priu interess leu con che ei, perquei che il davos ei quei gie buc miu pensum primar sco president dalla gruppa, cun quei che al davos damogna gie mo in'aua minerala la via en casa federala, mo d'ina efficienta. Tgenina sei al mument? Al mument sei in'aua minerala dal Valais. En vesta a miu onn presidial del Cussegl naziunal vegn ad esser in'aua del Grischun che fetg datier dal liug nua che nus essan actualmein. Ok. Vegnin nus lu a veser. Da suspense. Aber aua minerala en cussegl, en, en el Cussegl naziunal, en Casa federala, naturalmein quei sco ins semetta avon la Svizra. Tgei ch'ins sa denton empau meins ei che il consum d'aua minerala, quel stagnescha suls onns. Also el ha sogar level 3 anavos. E sch'ins mira insumma l'industria da, da l'aua minerala, las plazzas, i va anavos. Um, la producziun va è anavos. Um, Tge san se far cheu sco IG Aua Minerala? Also enavos, nus essan atgnamein sin in livel che, che pulit stabils, leu vai forsa in tec enavos. Leu vein nus l'aua da spina, quei clar, l'aua da spina vegn adina pli actuala e la gastronomia vegn dumandau suenter. L'aua da spina ei er ter nus, grad ellas regiuns da muntogna, ei lezza da fetg fetg buna qualitad. Cheu vein nus naturalmein els marcaus empau in'autra situaziun, nua ella vegn luvrada si, sto per part vegnir schubergiada cun metodas chemicas. Aber forsa ei la aua minerala svizra buc pli attractiva. Sch'ins mira ellas stizuns, sche ves'ins detg flot dai. Son staus tgei di el Manor a Cuera per mirar tgei tgei chi dat cheu per auas. Allau ves'ins butteglias dalla Spagna, dalla Norvegia, Vos, Vos dins crei jeu. Quei ei ina, in, in product che ha enorm bia prestige, sco ei veso, e che vegn vendiu per prezis horrents cumpriau ussa cun autras auas mineralas. Et sch'ins mira al import dad aua minerala en Svizra, sche quel crescha ed in crescha. Quei dels pli gronds problems che nus vein, import crescha. Cheu savein nus, ston nossas fatschentas far tot il pusseivel da star attractivas, denton il davos ei la damonda del consument. Il consument sto er purtar ina certa responsabladad a dir cunzun el consument che vul adina esser ecologics e di atgnamein foss aua da spin neu meglier da buc ir a cumprar aua favoreivla che vegn si dall'Italia ni dalla Frontscha. Also fein tic de pli rezünzerisch gsünzer, un pau de pli reclama ni tgei tgei es la commissiun d'interess ca. El Grischun stuei beiber aua minerala dall'Italia ei per mei fa mal a mi al cor ed ei per mei propi ina caussa nuncapeivla e nunpusseivla che jeu tematiseschel en mintgaton. Also sche che vus vesesses bugen ch'el sogn Pieder prendess siu bastun e dess il San Pellegrino ch'el mass dalla val ora. Ne, San Pieder savess giugar ina rolla pli activa denton è Forse las autras. Veis vus lu schon inaga buiu da quellas auas in tec pli exclusivas? Also, io me sco quei vos ni dai gie butteglias per irgendwie 20 francs ni aschia. Veis schon inaga buiu da quei? Na, jeu buc. Aber i nossas fatschentas dattan tramen enorma breigia e da ver bialas butteglias. Bialas butteglias en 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 differentas ustrias e hotels in tec da pli ault nivel gioga quella ina rolla decisiva co vesa la butteglia or. E qua è interessant che l'associaziun ha inaga fixau ina butteglia in pau da standard ed els biars han atgnas butteglias cun quei che dien nus vendin buc mo il product endadens, mobein nus vendin è, sch'in vul dir aschia, la, la butteglia sco tala pia e pei ei che nus vegnin schon a demonstrar nies product, nossa qualitad, e che aua ei buc semplain aua. Pei ei vai e cheu puspei? Per la optica, pli pauc pel cuntegn. Ma sch'ins sch'ins mira, sch'ins transportescha da quellas butteglias, bialas butteglias da glas, ne? Lu strem priu, prend'ins l'aua da val, van se cun butteglias enta val, empleina giu ellas e vegn cullas butteglias grevas puspei ano. Dasperas mass l'aua tut da sez dalla val. Ne, sto quei propi esser. Also ja, la vul mo la, la pareta sia decisiva, il cuntegn è clar decisiv, aber quel che eu vi dir è simplamaing nus mettin bo, nus, nus lain e vender quel produt da qualità e poi ei ha buc simpel emplenir giu aua e finiu. E dal davos è il client che decida tgei aua ch'el beiba. Per nus è aber important d'esser schi ecologic sco pusseivel, perquai han nossas fatschentas tuttas pli u meins produceschan cun energia da solar, cun electricitad, han essi els panels, sco quel che nus vesin cheu davos, dels transports. Els transports vegnan pli ecologics. L'aua minerala da Val vegn transportada mo tocca strada, da vegn da leu vai sil tren. Also nus empruein da metter sil tren, nus empruein er cun autos da vitgira che van cun oxigen e a vegnir cot ins Wasserstoff. Hidrogen, cun hidrogen. Schon ist den schon da. Exakt. Ah, hidrogen. Autos, io non c'avevo un che autos da vitgira che van cun hidrogen e quellas caussas emprovan nossas fatschentas. Es è buc uschia ch'in fa nuot da dir semper nus seigien sco quei che nus vein schon adina fatg. Vus veis vus buis aber è aua da spina. Ussa, co vesi jeu a casa Candinas, en casa Candinas, eisi 50-50 aua da spina ni eisi pli bia butteglias? Tra nus è dapli aua da spina, perquei che nus vein bun'aua. Jeu di che aua da spina ei buna ter nus el Grischun. Denton ella ei buc dapertut. Sch'jeu sun giu Bern, vesi jeu ter miu consum tut auter che cheu. Aber cheu vein nus l'aua, perquei detg jeu, ei buc in encunter l'auter, mobein ina, ina cumplettaziun. Aber sche vus veis è butteglias a casa, chi, chi, port, chi va a cumprar, chi porta si ad ellas da scala si? Bien, nus ein ussa daventà che nus vein buc la scala da purtar ellas. Aber schon è clar, quei ei ussa plitost pensums che jeu surprendel. Sche jeu sun buc quel che mon fetg savens a cumprar en ussa en ter nus, denton cui va per cumprar bubrondas, ed el leu cumpra buc adina mo aua minerala, e leu se mintgaton ina ni l'autra gervosa ni vin, a quei ussa caussas che che jeu fetsch. Aber cui jeu fetsch, fetsch lu en uorden, buc che stoppi cheu mintg'jamna. Also il president della IG Auas Mineralas ha bo al, al Lieferdienst, al furnitur che vegn speras vi cullas harasas mintg'jamna, sco pli baul en Surselva vevi gia num Lupo ni Albin. Quella era la domanda cardinala. Na, quel vai jeu buc. Jeu stoi esser adina neutrals in te sco president. Buc jeu sento cun Lupo ed Albin. Grischun. Nus è Lupo ed Albin, aber la buttiglia era tot da val. Jetzt kannst du A per mei sei jetzt la domanda, boh, chi furnescha, mobein tgei aua minerala beibel. Perquei detg jeu, jeu beibel bugen Knut Wieler, jeu beibel bugen Eptinger, bugen Elmer, bugen Henier, bugen da Val a Razen, a Passugg, a tut quellas chi dess aunc vitier. Jeu spetgel. Oh, sin pau vau numnau si, schon quella da Zurzach mond jeu ussa grad a mirar questa stad. Yeah. Ed aschia vein ussa las biaras impurtontas ein, ein, ein stadas menziunadas. Jeu siu, Gontabat fuss aunc ina, lezza vus aunc emblidau. Exakt. Ad, ad els Appenzellers, Appenzeller, a pi aunc Adelbodner. Jetzt è ina buna. Also, e cheu, invece, quels ein tuts perifer. Also, nossas auas mineralas. Buschlia, quasi tuttes. Gudì e gudì. E l'aua è in calcium, magnesium, minerals, ne? Also è nell'aua. Ja, un autras caussas è l'aua, ne? Ma qua meina nus tar in pign quiz da chemia. Jeu ditgel ina substanza, che also x ina, ina substanza, in, in, in element tut tenor, a vus eis a mi prima tge che ei e tge che quei ha da far cull'aua. Ja, jetzt, hey, cala, jetzt. Ja, mira, mira, ne? Jetzt sei Das war oder Polonium. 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 Scola Polonia, lu mo. Io. Teicla, en chemia ei adina stau mia catastrofa. Questo du sei treus ella vendita a bo en en ja, bo idea, Bo idea. bo mai jetzt. Polonium è in, in, in sostanza radioactiva, sco um, uran e radon. Ussa, io nomnel polonium. Quei bo bia nossa aua minerala. Polonium vegn nus bo bia ella minerala. Na, in, in auters loghens ei dapli. Ter nus ei aber dapertut en uran. Dapertut. En in, en, en uh, um, concentraziuns che ins sot quei che ins, ins quenta che figess donn, also quei, quei da là no buin tema, aber è una substanza um, radioactiva che nus buin mintga di con l'aua minerala, sche jeu ord la spina ni ord las butteglias. Aber quella ei en, quella era un tema ina gada. Et per vus è quei buin in, ina causa che figess. Sche quei ei nell'aua minerala ed ei nell'aua da spina, sche quel davos ina realità, sche stuein nus beiber. Il davos è piuttosto la damonda, nua vein nus lu en dapli ell'aua minerala. Acetaldehyd. Acetaldehyd hai ei nie sai jeu. Aber buca dapertut. Buca Tgei ei quei? Jeu sau buc. Quei anza en, en butteglias da aua minerala che ein en PET. Ah. Questa schligia. Quei è denton è buc in savess che fuss nuscheivel, also quei è un buon problem. Aber da leu vegn quei Ma quei duessi gust. buca tener las auas da PET, memia ditg. Vus conoscis quei gust? Ma Na, nur. Lev Mai da PET giu. quei jeu buc. Jeu hai mintga ga In pli non di cosa beiber d'ina butteglia da butteglia da pet cun ha seit. Ed oz vess el plaunsiu è seit. Oh, i va ogni moment. Nus vein nus vein in in che ei staus uon in tema medial. Trifluoracetat. Quei ei en dapertut. Veis vus udiu da quei? Oh, che tunava piuttosto dentro dentista, pasta da dents. Ja, ja, i tuna un pau da pasta da dents. I tuna un pau da pasta da dents, aber quei ei tgei che vala aunc oz sco buc nuscheivel, aber chi sa, el, el futur savessi valer sco nuscheivel. E quei tgei che la politica dess forse ina prender a mauns e mirar. Also i dat dapertut, è l'aua da spina, dapertut datti quei. Quei ei in, in tissi che vegn, che vegn dal cristian. Bien, quei dependa d'ina con ault eisi e con nuscheivel eisi. Denton leu savein nus che da quellas directivas vegn el bia buc fatg dal parlament, mobein vegn fatg piuttosto dall'administraziun, pia dals experts da, dalla sanadad. E lez dattan a nus gie fetg bia prescripziuns che nus stuein ademplir e che vegn puspei danovamein controllau coi vess ora. Ed aunc non so buc quei, quei cass concret, aber è clar, al davos è important ch'in ch'in sai ed è ch'eu sa il consument al davos decider wie eu consumar quell'aua, ni vesi eu per mai quei sco memia gronda risca che quell'aua ha, ha in memia bia da, da Mo pli beiber pir. Quei. Ma pli beiber vin en vin se forse Na, aber lu sai beiber in autra aua minerala. La, da, dalla Norvegia, forse che la L'aua in da pli pauc. Spina. Ma, no, no sto ei importar aua. Aber eu denke, beiber, also ich nur pi sigir der bubrondas che l'aua minerala, perquai ch'i dat nigina bubronda in Svizra che vegn controllada pi fitg che nossas fatschentas che che empleneschan giu aua minerala. Nigina spina, niu. Al mument che beiber aua minerala daventa in prighel, essan nus tuts en prighel da mort. Oh, tge, quei foss in bi punct da calar, aber nus Io vein- ne na, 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 lein nus- calar nus- cun nus- quel. Nus vein aunc in punct, perquei el Grischun i ei bu schi fro bia plazzas, aber tuttina empau plazzas, i ei empau substrat da taglia, also empau taglia che va allas vischnauncas. I dat denton aunc in auter punct, las auas s'audan normalmein alla populaziun, alla glieud che leu, alla vischnaunca, ne? Ussa cheu che nus essen, Passugg, cheu s'auda quella fontauna cheu plus la fontauna per la Allegra s'auda alla interpresa. A Razen, al Rezünser, wo ich Gsünser, s'auda alla Feldschlösschen, che sch'jeu sbagl buc s'auda schizun ad ina gronda birreria dal Dänemark. Wo la Feldschlösschen. Ah, ja. Pusseivel. Io vegn cun, cun, cun Gervosa, vegn io buc Londra schi mineral. En mintga cas enta Val, leu s'auda la fontauna alla vischnaunca, a leu paga Coca-Cola, che ha l'aua da Val, paga alla vischnaunca sto sembrar suenter 0,6 raps per liter. Ah, che tuna da nuot. Aber quei bia. Ah, dess buc esser aunc in da pli, jeu menel, per, per la populaziun. Quel Ni cheu. Dess ins buc prender cheu e far pagar Passugg aunc alla vischnaunca. Also sco gruppa d'interess per las auas mineralas mischa dai nus naturalmein bugen in da quellas damondas. Aber ina damonda da principi ch'ins ha setschentada co han quellas vischnauncas lu giu dau giu quellas fontaunas a privats. A Val ha buc fatg ei. Also jeu, sch'jeu sch'jeu vesa uss quests treis models, sche sun jeu ormai ius viu ord in aspect politic regiunal, che schai naturalmein era fetg a cor a mi, aber mo las auas mineralas, ves jeu uss il model da Val sco in fetg bien model. Da co ch'in ha fatg cheu ei auter, sai jeu buc, denton in factur ch'ins sa adina saver ei quei quel ch'in ha giu tema enta Val. Oz vegn Coca-Cola, oz ei finiu cun nossa aua minerala. Tgei ha Coca-Cola fatg? Coca-Cola ha investau milliuns enta Val, augmentau il diember d'aua minerala en val. Leu vein nus buc giu ina digren, mobein in augment considerabel, perquei ch'els san vender cun lur products. Ed al davos, quellas plazzas da lavur dall'aua minerala, quellas ein fixadas cul liug, cun quei ch'ins sto emplenir giu el liug. E da leu anò la risca ch'ina fitschenta va naven ei null. Da leu anò sei ei in gudogn e sch'in dà buc giu direct alla vischnaunca. Ton pli, quei ti el model da Val San Pieder in fetg bien model. Ma sche lu, forse cheu. Quei ston las vischnauncas saver. Ston las vischnauncas saver. Els han dau giu quei inaga. Ja, nus dein nus è giu gleiti al tschadun en quella, en quella calira, forse in schluc'aua. Jeu stoi ver oz in'aua minerala. Yeah. Danke. Ja, stau in uorden. Ja, io sai, aber ihr, ihr esi stau ditg ier sera. Na, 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 eu avevo d'emplenir en las, las treis fresteras cun vos. Na, quel, quella si misès. Uh, ja, ja, jetzt era extra, extra negin Spruch sur da Domat. Ja, sas, quels, quels ston se steintig en ruaus, quel pon buvertir aschi la massa. Nee, also, io capeschel, nee, sch'jeu stuess mintga sera turnar en quei vitg, sche Tgei? Tgei ei quei Alexi? Igl Alexi n'hai aunc adina ligiau en giu il tschalè. Dapi la davosa emissiun!